uragowe indero mwayitaye shanga jebyo biramusha oya wataye indero umuntu agukora kandi nanamushimira no kwitelefona ko namushimira none kumushimira ukagenda ukunekuye kumushimira no kumujore mkuwa mureke guma mundu reka ndababyimwana hagarara ndaguha isomo wa mukobwa mugatagira indero urarusha umuntu yagukora yiciza uramushimira naho yoba asa nabi ukamwereka yuko yakoze ikintu kizimantuye simpaka ngushimira ababose Ama bro, ugese wa mutipe atubwira bamuse akaduha address. Waruvuze? Ugese wa mutipe. Urabona kumwe na ikaratumye. Shawa mujama ko yari yaraduhaye address hamwe hari ako twaciye tukamuha. Reka tumwegera. Bro vipi? Umeze neza? Ari sawa. Biraza. Buke. Uragasayitise kwe. Asha ni buke kweli ndiko ndahenda ndabe. Atwe twagiye hahantu wari waduhaye address ariko twakubuze. Tuce tuzanye na mukanyuru ariko tugusanze ngaha. Ina wari waduhenze. Ina musi byashitse nacemurira ngaha. Ariko nta kibazo ko mubonye. Na urakunda akazi kwikabira imani kandi ubona turi mu muji. Akazi ko bimeze rega ikintu cyose umuntu aronka mw'ishuri ko kwagikora kugira ngo arabuzima ko bandaya. We ntuva muri zantara zimwe bakunda kuvuga ku mafibi hehe ziyo ruguru nyine zikora ibintu ndende. Nawe rero asa kumva ujanye muri birefu kandi ama ari ikintu abana kari kareka ari ikintu fasha nashaka nyine ko twovugana sinzi ko amakanya. Bisaba ko banza gukora shakiranye. None wotwihanganira gato yabasi kugira ngo ivyo bagira bakubwire. Hama twe tunakanya gato ya gusa umubwira uko akwanya. Ama urabona urya munsi bro ko twavuganye. Mu address nubwo tutashobotse ko tugusanga hariya. Rero nagomba kugusaba kanya ko noza kugutemberera muhira
kugira ngo tuyage sinzire yo ko byomero byogenda ukaza muhira aza kuraba none kabashamwe mubahe shatwe dutuye ngaho haruguru muhira ndumva adresse uzozubaze kuko sinumva ukungene no hagenda kugira ngo uzohatore kandi nahagushikanye nko ku rupangu tugire quartier quartier cyangwa ungenekereze inzu umuvuze ko mubanga nyene hafi ku musenyi hafi muzoze munyabikera muba munyabikera okay muzo manukani barabara rica hano kuri bata ndibaza murahazi turahazi mumere nk'abazi uku muri manukani rijya barabara ryose utarashikira ibombo rirepfo uzobona ahantu hari akabare yego ugihagarara nk'uko uraba sivyo uzobona ahantu hari pota imbere ukunyene ugihagarara mu buryo canke mu bubafu no uriko uramanuka sivyo uriko uragenda uzohagarara uravye kuzobona pota iri imbere nyene sawa nta kintu kimwe cyanditse ko cyo kwa adresse neza umuntu oya uzohashike gusa hamukomange sawa reka rero nitugucereze mu kazi kawe umwe tuzosubira uzocishayo ryari je nzoshanja yejo kugira ngo sinzirirwa ndagoherekeza kubera ko ndafise ibindi bintu urabona ngo amasakoshi ari byo ndiko ndarondera sawa kandi murakoze kundamutse sawa yego mugire n'imigisha Halo? Ona nasha numva nta kibazo none twabonana gute? Eje sanze mba nyene ku musenyi. Nta kibazo tuzohurire nga kwa Fiane akabari. Sawa. Okay. Sano. Kebo. Mzee ndamuma. Sa mzee. Ego mzee ari ndani kweli. Ego. Anaenda mzee ya karaporo kama. Ko kukabara? Sawamu. Zaka kuta kuda heruzo za kuntenda. Cha nzoza ewe. Akazi ni keshi mu. Sawa. Nabo jabuti. Sawa. Kama mezuka. Yana dodori. Sana. Sawa. Nawe ni sawa. Benda babaze bosi ni hari. Yego ni hasi. Naenda muzane ya raporo. Ngoma mpamagarira. Sawa reka ndamuka. Ewe ukoze.
boss. Karibu. Sawa. Neza neza. Kiraza no. Turashima buke buke nyene. None kumaze iminsi utaza hariya. Turega hariya turagukumva. Hama nagomba ndaguhera raporo ku bintu bimeze. Urana mwiringa riheze. Twarose inzoga misi itatu. Kandi inzoga zirakunda. Sinzi ko nawe ubibona. Baragerageje uko bishoboye. Barakoze turabona amafaranga. Kandi ibyo twuba twarungutse. Kuko ndagerageza uko nshoboye. Abakozi abakontorora neza biragenda neza. Ikibazo nyawe gihari twarose miliyoni. Ndumva ni sawa ni guhendahenda rega ikibazo si twebwe n'ibibazo by'inzoga biguma bibura kandi amahera yo ajya izo miliyoni 7 narazijanye kuri konti. Nuko na bordo butabaye ukiza kuyitora. Nanje narafatiye rwose ndabura umwanya wo kuyitora. oya kuri ivyo nta kibazo ciza nuko narayasize akabura amantangora. akazu gashoboye kandi uri umwizigwa kuri jewe ndibaza ko natangora hama ico cy'umukozi naco ndaza kuraba hari ya ruguru. Umukobwa naho yari yarambajije ko yoza gukora. Ndaza kuraba ko nuna mu telefone. Ndaza kuguha raporo kuri telefone. we ndibaza ko yanyemereye nta kibazo telefone yaje kuma y'uruguru cuparira kugira ngo yoherere y'abakozi igumye hafi. Amaje nanje ngo mbasubire ku kazi amakuru narinzanye yaraye. Nta kibazo je nanje ndaha gusa ku masaha igenza gusimbira ku kazi ndabine bimeze gusa bose. Urabo dushije ko no kuri naye kuko akazi karatubana kesho. Nane nibaze ko umushahara ndoba nane bimeze neza. Umushahara nawe urarane bigeze nawe cyubyumva. Naje tuzobivugana nje hari Yego sawa kandi urugendo rwiza. amahera ambwiye ngo ndamusanga ngaho kwa Brian reka tawumbona kandi nahanyeze reka tawumbona nawe yatetse cyangwa haraje reka turindire gatoya ngo yate Bandi sawa umeze neza ababona mwabere abonye muhagaze ngaho umwanya munini umenga hariyo amajambo nyene muko muramera nk'abavuga cyane ko umenga muba dufitaniye mufise amajambo kuvuga ntumbwire ko ari wewe suko wewe ukana neza ukana gasekisame ni wewe yarumva ko utayifashe nakubaze siwo mutima nakuranye umutima w'ijoro kandi umutima atari uwo kugira ibintu bitari rwanda cyabirantanga frema kuko wewe usoma n'abamusiga wagira umuntu wasekisame naragukoreye ikintu n'ibyo ariko wari kuyifashisha ukayagura n'impuzu uraba zino mpuzu wambaye ukagura n'ibirato mugenzi wanje ukarungika sekisame wambara nabi umuntu yagutore nawe nakuzanye none utangiye gushigikira ibyo ushigikira nakuzanye wamushigikira ibyo ushigikira nimugume muvugana n'uwo nyine ntabwo ari byiza shaka ugiye kwihanura ntukomeze uko wewe ihangane sha ukameze aragumuka aragurika ihangane niwe yamaye randevu ndasanga ndamurindira remaze n'umwanya munini sana ndi ngaha ambwira ngo tuzohurire ngaha turamuhanura nyamba ari muco yiwawe ziza mundura muhaye randevu muhure rukura muto
Sawa. Nimero na kibazo. Yandike rero 67 558 846. Sawa. Okay, voilà. Sawa. Shanga none ko wataramiye hanze. Nashatse kumva ingene akayaga kamera sha. No byorosha fra. Ni sawa none. Hama shanga ntange wateye tukamufasha. Inja rero niyo ndamutse. Ndase nakura mugenda kwaza nuko werewa. Basi wanakundinda. Akakanya nyene manza mwicare mu nteri. Avuye gutukana. Oya. Avuye gutukana ka mana yanje akantu kibaragoza. Oya mbivyo bishasha rwose. Bivuge ntabira byipfa. Mana uwo mukobwa uwo. Je waranangeza hanze. Je ndashaka nagiye kura wa muntu mwandungikira amahera. Umukene umutindi ibereye aho. Je namara mana ngerane 500 wazirungitswe uwambaye usuko atari cyo na kimwe wimari. None wowe urumva rero wagiye mu mutwe uzi yuko ari umupungu. Ya basi ari n'umuntu atunze munavuga ati ashe umuntu twanakundana basi. Garamara man. Oyi byari bikujanye ntibyari byoroshe reka ndakubwire wa mukobwa. Kwezi nginaga yani. Reka manze ndakubarira. Erega abantu bakora ivyiza ntibaba ari ababosi. Oya. Ahubwo ivyiza mu bihigira mu babosi biri mu bakene. Yaho shanga gawe nuko tawabo. Gatafone naye naje ntaye kumugufotora ukanamura. Aho rero usanga wamushinyagurije ndakuzi. Yaje namututse no mutuka kandi yambaye sengi ntagiriye hariye. Manga arambaye. Satuwo mukogana. Aza kumutuka ngo usuko yari yambariye nabi shamba. Yase no kubyemera aho ndabizi. Nisa rero heka koga ash muri rimu. Hava Yambaye kuna Mungu mu Burundi atokunda tara mu diaspora mu mawitana. Narindira haba diaspora baziye rero turagowe indero mwayitaye. shanga jeje biramusha. Oya yaho wataye indero umuntu agukora. Kandi nanamushimira zo no kwitelefona ko namushimiye. None kumushimira ukagenda umuneguye bisigura. Umushimira no Jore mguwa mureke guma mundu reka ndababyimwa. Hagarara ndaguha isomo wa mukobwa. Nugatagira indero urarusha. Umuntu yagukora yiciza. Uramushimira naho yoba asa nabi. Ukamwereka yuko yakoze ikintu kizima ntuzi. Simpaka gushimira ababosi. Shamba rero nawe ndagusubiriye. Urakwiye gutanga umuhano. Hajya wohora umuhano. None ntubona je ko ndaruta. Uzotora inkuni rega no munsi umunese watureze rega naho wotora inkuni Oya. Uwo yaramaze kwitorera koko. Yaramaze kwitorera koko. Ibintu bitaba twajanye ahantu nzomubingura. Mba mugiye kumarana. None uwo mukobwa iherezo giwe rizobiri heno. Umuntu akamungikira amahera yayihenze. Amahera angana uko kose. Mukumushimira akamunegura kari umukene. Siratunze. Gendera aranyisha. Saza nje yaravyaye.
Gato. Sawa. Reka bashaka nagomba ndakwibarize. Aho umutifu kuwa atari muremure umugufa gereranya akunda kwambara impuzu nyene zaheze. Ewe. Bose waje kugabasha. Ama hari umutipe twahuriye haraba. Ambwira ko yoba aba muri urupango. Mugabo ni umutifu ko atari muremure nyene agereranye nyene yambara impuzu zaheze nyene ama adresse reko yoba ari muri sinzi ko yoba nga yani mu boss wanje muganda muranchore cha guchorera nako nta kibazo vraiment nta kibazo kuko ndamurondera byihuse asha nukuri ari hajya mu nzu sawa sawa ego kandi murara ewe wala umuhungu wapo nchorera ngani hatari oh nta kibazo we kibazo none ubizi Beba shano hatoye gute kabasha naje ndabaza shaho narushe kabisa kugira ngo ndatorera no hanze yego shanaje ndinganye numva ndushe nabaye utebame ko no musi natembereye kweli ngira ngo twari muri weekend bisaba ko umuntu azararuhuka rimwe biraza none karibu rero je sanzwe nitubinganye ariko just niko ndatabura neza ko yoba ari wewe twari twahuriye hari abona nahindutse kubera shaje mbona nyene wahinduye wana je ndahanyene ahubwo ndumye ngene bigutangaje ni ku mavi shaje ndiko ndatahura kuko sinumva neza sindavyumva kabisa ibigucanga mu mutwe wenda kubona uri hariya mu mayarara ukumwe no babacupikanye ngaruka ngaha usanga ngaha umeze neza sindavyumva neza mbe je nashaka ntahuze ushaka gutahura ibirenze niko kazi nyene sanzwe mfise nkora sinumva no ntabwo bitahuriza imagine yabari nka jewe usanze nkuko ubona byacu bigenda gute mu bisanzwe umuntu wese agira ikintu abakora akagira n'ibintu nyene biba bigendana n'ubuzima bwiwe bijya n'ibintu bigendana n'ubuzima bwanje narazwe n'abavyeyi kuba ushobora kumbona harya usanzwe niko nategetse ariko iryo ndibaza ko ari ibanga rikomeye n'ubuzima bw'ibanga nategetse kubamwo kugeza igihe jewe ubwanje nzobona icujuje umutima wanje niyo mpamvu ubona kenshi mba ndi muri bijya ariko je naco bintwaye kubera ko nabirazwe n'abavyeyi bambwira ko ariko nzokenera kwitwara kuko ivy'isi nawe urazi ko bigoye je rero ubwanje naco bintwaye ndabibayemo igihe kirekire naramaze kubimenyera mugabo hazogera igihe bifata inzira nziza nibanga nta wundi muntu ashobora kubitahura ibyo burimo mu bisanzwe ni abantu benshi bazi je ibintu mbayemo benshi barambona kujya nyene bazi ko ari burya buzima nyene ahubwo we nawe sinumva ukungene twahurije kugira ndanagutumiye uze no ngaha mu rugo wanje kugira ngo ushobore kumenya ibyo banga amana agira ndakubaze ko duhurira hajya hantu ukambwira ko umugoroba w'isose uri ngaha agira ndakubaze ko atahandi hantu nko ku mugoroba wamuje oya keretse ko mba mvuye ku kazi ndaza ngaha nkitegura nkaruhuka nta bundi buzima nyine ubayemo bw'akazi
oya mu bisanzwe by'ubuzima ntabayemwe bari byinshi nawe urumva hariyo ibyo usanga ari bangana amazi nanjye intebye hari ahandi hantu nariko ndaje nyene nagiye ku kazi bisaba ko nosimbira ahandi hantu kugira ngo ndikora ibindi bintu byononeka umbere tuzosubira by phone nta kibazo kweri nubwo nazoba ndi ngaho uzoshike bakwakira nta kibazo haragenda nanjye nari numva ndushe reka ca banza simbira muri chambre gato we tuzosubira nta kibazo Ewe, ewana. Acha nsimbira uhiye kunywa amata, bosi yagiye. Tena ngorane, reka ndakugure mu ntama. Acha, amurambyaye. Boss, uruganda rwiza vrema. Imana guheza ngere kwera. Sawa. Ubuzima bw'ibanga. Ubuzima bw'ibanga. Ubuzima bw'ibanga. Uragoye. Ubuzima bw'ibanga. Ubuzima bw'ibanga. Ubuzima ndamuzi kenshi na kenshi iyo ngiye ku kazi nkamusanga nyine ari ku kazi shaka muhungu natangaye pe watangajwe ni natangajwe n'ukuntu yandugikiye 500 kandi ifata nabi 500 umva nayarungikiye umuntu usanga siwe nayarungikiye ujya muhungu nyine ujya muhungu ndamutelefone yarayandungikiye ndamubonye mbona asa nabi yambaye nabi ifata nabi ndavugana n'uko umuntu yandungikiye amera yifata nabi yatuma yaguramo impuzu akazarambara so nico cyari gikutangaje Imana irare mujye mutipe kwe mujye mutipe twarahuye injuro nyine turayaga arambwira ati hama nimba yarakurungikiye si kuvuga ngo yarakurungikiye ngo ni kubera yakenye aho ujya mutipe nabonye afise impano vraiment amafaranga afise kuko je yaranganirije mugabo yambwiye ko ari ibanga nubwo ndabikubwiye yambwiye ko ari ibanga amafaranga arayafise aho nitwogihuriza umuntu yambara kujya nabi ushatse kuvuga yuko yaba afise amahera none utashaka kunyaho shana byo nokwemera vraiment ahubwo nawe uri kuramenya oya fata ibyo ndiko ndakubwira kuko twarahuye amaso ku yandi muga yarambwiye ko ari ibanga ry'ubuzima bwiwe ari bidashoka ko hariho uwundi muntu yogira n'iryo banga nini kugira ngo bazo bibwira umunsi mwakutanye naho yari nakubimbwira yarakoze gusa ko ntubikiza 500 ko nari imponze ndibaza naracyo sawa reka rero tuze dusubire ubundi munsi kuko ndumva umenga byaragushana biranshanga no wenda byumvire biranshanga pe sawa rero sakwicetse